Nalu ke uqikelelo lwemozulu yangokuhlwanje nangomso. Kukhutshwe isilumkiso sokuba kuza kubakho iindudumo ezimandla kwimimandla ephakathi kwiphondo laseMpuma Koloni. Ukanti kuza kuthi rhwelele ngamafu kumaphondo onke eli, kubekho iimvula ezingephi kwimpuma yephondo laseNtshona Koloni nakumazantsi ephondo laseMntla Koloni. Ngomso lizothi rholele ngamafu kumaphondo onke eli, kubekho imvula kwiphondo laseMpuma Koloni namathe empukane kwimpuma yephondo laseNtshona Koloni. Ukanti ke akukho nto yothusayo kumaqondo aphantsi obushushu kulo lonke eli ezinzulwini zobusuku nangomso. Ukanti ke amaqondo aphezulu liza kuba yingqatsini kumaphondo akumbindi nakumantla elizwe, liphole kwiphondo laKwaZulu-Natal, iphondo laseMpuma Koloni naseNtshona Koloni.